Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 17 Novanm. Dan bilten tanto, nouvo bord bann direkter STC in rankontre Minis Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik, kot zot in diskit lo manda sa lakonpannyen ki bi prensipal son kreasyon sete pour asir sekirite alimanter. Prezidan Danny Faure i vizit Kordgard Santral e stasyon servis tenny dife e sovtaz anvil e i dir ki gouvernman pou kontinyen donn zot sipor pour zot kapab donn en servis ki pli efikas. E Zimbabwe, dimoun i ankor pe espere ki pou konnen ki pou arive swivan sa ki Linyon Afriken in dekrir konman en koudeta. Bi prensipal kreasyon STC se pour asir sekirite alimanter e enn son manda ki pe al revwar se ed prodiksyon lokal. Sa i parmi bann pwen ki'n leve pandan en rankont avek nouvo bord bann direkter STC e Minis Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose. Sa senk nouvo manm bord direkter ti dirize par zot chairman, Msye Guy Morel, e premye lo progranm diskisyon avek Minis Larose e lezot zofisye se polisi direksyon ki STC pou kontinyen ale. Sa i enkli son trwa manda prensipal, fer sir i annan ase komodite esansyel pour pei, asire ki zot abordab e reste konman sa mekanizm pour ankouraz prodiksyon lokal. Nou a rapel ki predeseser STC, SMB, ti pran prodwi agrikol avek fermye. STC pe kontinyen pran en pe sa bann prodwi, me Msye Morel i dir zot pe target serten prodwi an partikilye. STC deza annan en santenn bann prodwikter lokal ki pe travay avek li. Me nou, nou pe get bann prodwi priyorite, par egzanp, lavyann poul. E nou konnen ki lavyann poul ki prodwi Sesel i pli bon kalite ki sa enn ki sorti deor. Sa in fini ganny etabli sa, en. Nou osi konnen ki nou enport en kantite tomat avek sou ki Sesel i annan kapasite pour prodwi. En lot pwen diskisyon se vwar pri komodite lo Mahé, Praslin e La Digue, ek bi fer desann pri lavi. Msye Morel i aksepte ki STC i devret pe konsantre lo asir sekirite alimanter. Item petet ki petet STC pa devret pe focus lo la. Ou vwar? Akoz STC son core se food security. Petet nou devret anmenn li en pe plis dan sa laliny komodite de baz. I pa ve dir ki nou pa devret annan bann lezot komodite, me i annan serten komodite ki mon'n vwar ki petet pa ti devret form the portfolio. Touzour parmi bann pwen lo progranm diskisyon ti sa kestyon ki STC napa en sef egzekitif. Me pour Msye Morel e son bord, i deza annan en dimoun ki pe desarz sa responsabilite, sa i Depite Sef Egzekitif Christine Joubert. Li ki Chief Executive Officer, so, as such. Li ki pran bann desizyon lo nivo egzekitif. E i enportan ki nou donn sa dimoun son sans pour prouv son lekor, pour devlope, epi at the right time, desizyon i ganny fer. Akoz i annan ase leksperyans. STC e Minister Finans in donn zot lekor enn de mwan avan zot zwenn ankor pour vwar ki progre in annan. E Minis Larose i annan konfyans ki pou annan sanzman. Dapre mon diskisyon avek nouvo bord bomaten, STC, mon annan sa gran konfidans ki nou pou war en sanzman tre byento, lafason ki STC operate, non pa lo Mahé, Praslin e La Digue, e sa Seselwa ava war son benefis an totalite ki zot pe demande, e sa mon swete tou de bon sa nouvo bord. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin e osi bidze Lakademi Tourizm, STA. Pli boner bomaten, Lasanble ti osi aprouv bidze Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA. Parmi bann depans ki manm ti poz kestyon lo la, i lakantite larzan ki Minister Tourizm i depanse pour lwe landrwa kot sekretarya i ete, reveni ki lendistri tourizm i anmennen e bann proze kot STA, parmi lezot. Dan zot premye sesyon bomaten, bann manm Lasanble ti konsider bidze pour Departman Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin e osi Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA. E tar bomaten, zot ti osi diskit bidze Departman Tourizm ek Lakademi Tourizm, STA. Parmi diferan pwen ki bann manm ti rod plis leklersisman lo la, ti saler pour bann travayer dan lendistri tourizm, zefor ki pe fer pour asire ki lakantite touris ki vin Sesel i reflekte lakantite reveni ki kolekte, e osi proteksyon ki annan pour bann pti biznes dan lendistri tourizm. Nou annan nou ozordi Sesel, en pti pe plis ki 500 letablisman touristik, diferan kategori. Me nou annan osi en lalis 200 e kek letablisman ilegal. E nou bezwen met lanmen lo la. Akoz nou pe koz fer antre plis reveni. Si nou met lanmen lo la, nou a ganny plis reveni. En lot size ti konsern lakantite larzan, en pti pe plis ki 11 milyon roupi, ki Minister Tourizm i depanse pour lwe Botanical House kot i baze. Pour sa, Sekreter Prensipal pour Finans ti dir ki aktyelman pri ki sa minister pe peye par met kare i pli bon marse ki sa ki i ti pe peye avan kot batiman Espace. Zot pe pey zot apepre 420 roupi par met kare, konpare 450 par met kare. So, menm si sa increase dan rent, ou pou vwar ki ti annan en decrease dan rate, me sepandan akoz zot in pran additional spaces. E parey Minis in anonse pli boner, vi ki en pe konplikasyon, par egzanp, i annan en sel lagreman ki'n ganny sinyen avek zis PS responsab pour Departman Touris, dan plas kas sa lagreman an kat morso akoz nou annan kat lenstitisyon, nou fer en sel lagreman, sa i marke nou'n met tou sa rent anba Departman Touris. Lo size STA, kestyon ti enkli depans ki pe fer pour bann diferan proze pour agrandi bann fasilite sa lakademi e osi depans pour bann etidyan ek STA li menm pour bann diferan laspe zot progranm letid. Vi ki bann etidyan, sirtou ki pe fer bar, lakwizin, zot bezwen aste serten lekipman dan zot pos. Ok. Mon pe demande si i annan posibilite, swa zot ogmant son allowance, swa STA fer provizyon. Nou donn sa bann marmay en allowance 2000 roupi letan zot konmans lekol. Me sa allowance i en pti pe tro, ou kapab dir, in preski fini tro vye, parski letan nou'n konmans donn zot sa 2000 roupi, i ti kapab aste sa bann lekipman pour zot konmans lekol. Mentnan sa menm etidyan i bezwen apepre 5000 roupi pour zot aste sa bann lekipman. Dan menm laliny, bann etidyan ki pe fer management, e zot fer 3 an management Sesel, e zot fer katriyenm lannen Shannon, zot allowance i zis 1600 roupi. E mon ti a kontan osi ki dan sa menm optik, sa menm lotorite i regard en pti pe sa allowance. Mon ava profite ki nou pe koz lo Departman Laviasyon Sivil pour mwan demann en kestyon lo staffing dan Port Authority. Mr Speaker, depi en bon pe letan nou pe ganny en kantite konplent, kantite konplent avek bann travayer lo por. E la, mon ava fer ou ganny en kopi, Mr Speaker, en petisyon ki fek ganny remete dan mon lanmen bomaten, kot 31 travayer por i fer en konplent, konmkwa zot pa pe ganny ekoute par zot CEO, zot pe ganny menase. Ler nou annan en sitiasyon koumsa, eski Minister i les sitiasyon gate? Mwan, mon pa kapab anpes en dimoun siny en petisyon, ou plizyer dimoun siny en petisyon, me mon ava fer en lapel ki zot pran kontak ek nou boner pour nou sey regle sa. E nou osi nou pou fer sir ki sa bann CEO dan sa bann konpannyen, zot atantif a sa bann problenm staffing. Sa lannen, bidze Minister Tourizm in ganny aprouve dan preski en demi zournen konpare avek lannen pase, kot i ti pran en kantite diskisyon avan bann diferan kote ti kapab tonm dakor lo en lagreman. Trwa zonm in ganny sarze an koneksyon avek lanmor Simon Esparon ki ti arive mwan pase. En katriyenm zonm ki lapolis ti pe detenir konman sispe, li, in ganny large san kondisyon. Msye Esparon ti ganny trouve mor dan son lakaz swivan en lensidan vol kot li. Sa kat zonm ti pas devan Lakour Siprenm bomaten e trwa zot in ganny sarze. De zot, enn 49 an e lot 26 an ki reste Mont Fleuri, in ganny akize pour mert. En trwazyenm zonm ki annan 38 an e ki reste La Louise, li in ganny sarze konman akonplis dan sa mert. En katriyenm zonm in ganny large san kondisyon. Tou le trwa akize pe rimann ziska le 27 Novanm kan zot pou retourn ankour. Esparon ti propriyeter diskotek Kacholo. I ti ganny trouve mor dan son lakaz Anse Fort, Anse aux Pins, granmaten Dimans le 22 mwan pase, swivan en lensidan vol kot li. Lapolis ti dir ki trwa zonm dan mask ti'n antre dan lakaz avek lentansyon pour rod larzan. Madanm Msye Esparon, li, i ti ganny trouve anmare e i ti ganny tretman medikal. Rezilta letopsi dapre lapolis se ki Msye Esparon ti'n toufe. In annan nouvo devlopman lo sirkonstans lanmor Dylan Rose. Rezilta tes spesyalize ki'n fer Maurice e ki lapolis i dir zot fek gannyen, i montre ki ti annan latras eroin dan son lekor. Swivan son lanmor, Prezidan Larepiblik ti etabli en komisyon pour fer lanket dan sa sirkonstans. Se Ziz Bernard Renaud ki ti diriz sa komisyon. Dylan Rose ti ganny trouve mor dan en lakaz abandonnen Mont Buxton le 19 Me sa lannen. E Dimans i pou fer 6 mwan depi son lanmor. Lapolis ti anvoy esantiyon sibstans sorti dan lekor Dylan, parey disan, lirin, Maurice, pour fer tes pli spesyalize e zot fek ganny rezilta. Rezilta ki'n vini in montre pour dir i annan latras eroin dan lekor Dylan, me sa ki pozitif osi dan en serten sans se ki pa'n montre okenn lezot sibstans parey pwazon. E sa i pe ed nou pour nou kapab sey anmenmtan diskite avek bann eksper pour nou kapab vreman vwar ki'n arive avek li. Nou napa okenn levidans pour nou aret personn, so nou pa pe aret personn pour le moman. Rapor sa komisyon lanket ki Ziz Bernardin Renaud ti pe dirize in pibliye lo website State House. E dan sa rapor, komisyon in kritik lapolis konmkwa ki zot levidans pa konplet e zot pa'n pas bon lenformasyon avek zofisye lasante ki fer letopsi. E sa rapor in rekomande ki lapolis i reget zot bann prosedir lanket. El case Dylan in konmans en pe dousman, pour mwan admet, e apre ti mank en pe lenportans pour al en pti pe pli profon. E nou'n pran en pti pe plis pace an alan e nou'n met lenstriksyon, nou'n fer bann case conferencing, kot nou'n kapab deep en pti pe plis ladan. E sa ki enportan note osi, se ki nou pa ankor fini, nou anvi fer sir ki nou kapab ganny bann asosye avek Dylan e pour nou kapab fer sir pour dir napa okenn dout, akoz nou drwa manm piblik leksplikasyon dan bann sitiasyon parey, nou bezwen fer sir nou ariv en konklizyon, en closure dan en sitiasyon parey. Konsernan Departman Zafer Sosyal, sa rapor in dir ki bann travayer in fer zot mye pour ed Dylan e fer resorti ki travayer sosyal in donn manman Dylan e lafanmir tou sipor ki zot ti kapab. Ziz Renaud dan son rapor in montre nou ki nou pa ti pou kapab fer plis pour Dylan, akoz depi byen lontan nou pe kontinyelman, fortman lager pour en landrwa pour nou bann zanfan juvenile, bann delenkan ki at risk. E osi, in refer sorti fortman dan rapor ki nou napa okenn repros. Servis sosyal napa okenn repros. E sa i montre nou, i donn nou sa lankourazman ki nou'n aprann ki nou'n vreman, e nou pe vreman fer sa ki nou kapab, nou mye avek nou bann dimoun ki vin rod nou servis. Sepandan, sa departman in eksprim konsern ki konstriksyon sa sant Cap Ternay ki Kabinet in aprouve i kapab retarde vi ki annan kontrent finansyel. Nou pe kontinyelman demande e kontinyelman tap for pour nou kapab ganny sa sant ki nou bezwen, kantmenm enn tanporer, e nou pou kontinyen konmsi pouse pour nou kapab fer sa vin en realite. I annan bokou zanfan ki dan risk e nou pa kapab dir i pa pou ariv ankor. Nou swete ki sa pa zanmen ariv ankor, me selman sa risk i la, akoz i ankor annan zanfan ki dan risk. Menm si lanmor Dylan in sansibiliz bokou dimoun e fer bann diferan lazans ek servis reget zot prosedir e fason ki zot travay, rapor i dir ki bokou plis i devret ganny fer pour evite ki sa ki'n ariv avek Dylan i ariv ankor. Plis mendev e lanplwa pli apropriye avek plis lespas pour fer zot loperasyon e lantrennman, sa i serten bann bezwen irzan lapolis e servis tenny dife e sovtaz. Sa de lenstitisyon ti met zot bann konsern devan Prezidan Danny Faure letan i ti vizit Kordgard Santral e stasyon servis tenny dife e sovtaz anvil bomaten. Prezidan Faure ti konmans son vizit kot Kordgard Santral. I ti akonpannyen par Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ki responsab zafer entern, e Attorney Zeneral Frank Ali. Komisyoner Lapolis e lezot zofisye dan servis lapolis ti eksplik li bann fonksyon sak bann landrwa ki ti vizite. Parmi ti sant komann, la kot bann call pour lasistans i ganny dirize, kot bann kominikasyon i ganny fer pour al lo bann scene, e kot bann loperasyon ou serten landrwa spesifik i ganny sirveye. sirveye atraver kamera CCTV. I ti osi vizit arsiv kot bann file i ganny garde. Sa i bann vye. Sa ou pe dir staff. Sa vye bann ki'n ale. Sa ki ti ganny fer resorti tre for par Komisyoner Lapolis, ti bezwen pour plis mendev e lespas pour travay. Leta sa batiman ki ti konstri lepok kolonyal e ki en gran parti in fer avek koray ek laso, ti osi en konsern, menm si annan en pe larzan ki'n mete dan bidze lapolis lannen prosenn pour renovasyon. Mon'n les li vwar leta nou kordgard, nou building i vye, nou'n diskit sa, nou napa lespas. Renovasyon li menm pa pou ase, petet en nouvo striktir, mon pa konnen kot reelman la i pa konvenab, si ou le, pour nou ganny plis dimoun met dan menm landrwa. Bezwen fer ta reparasyon. Lezot pwen pertinan ki nou diskite, se nou bezwen travay avek DPA, akoz i annan dimoun, polisye konmela ki fer fonksyon sivilyen, konman bann dimoun sivilyen. Nou le rearanz sa bann pos, rekree pos sivilyen, donn sa bann dimoun sa bann opsyon pour fer travay konman sivilyen. Nou pey zot tou zot bann benefis anba lalwa lapolis, e nou pran zot konman sivilyen. Se sa en rezon, se ki nou ganny sa bann pos pour anploy bann gard, fer louvraz gard. Msye Labonte i dir ki i annan anviron en kenzenn travayer dan sa kategori. Lapolis i anploy anviron 1000 dimoun e i dir ki annan en pti pe plis ki 200 ladan ki zot louvraz i spesifikman pour vey bann batiman gouvernman ki i dir pa pe desarz fonksyon lapolis e ki'n dir avek Prezidan Faure ki zot pou bezwen ganny tire anba lapolis komansman lannen prosenn akoz i afekte zot bidze. Ler pei ti antre dan en reform ekonomik, sa group ti en pe partou e ti bezwen annan en landrwa ki annan sa disiplin pour pran swen avek zot. E gouvernman ti deside met zot anba lapolis. Donk, nou pou bezwen reorganiz sa. I pa kestyon ki pou annan redundancy ek sa group dimoun. An sortan Kordgard Santral, Prezidan ti al kot stasyon servis tenny dife lo semen Latanier anvil. Apard sa stasyon, sa servis i osi annan en stasyon Anse Boileau, enn Praslin ek enn La Digue. I annan set kanmiyon tenny dife ki baze anvil, enn Anse Boileau, trwa Praslin ek de La Digue. I dan plan pour met en lot stasyon Anse Royale lannen prosenn e dan serten lezot distrik apre. An tou, servis tenny dife ek sekour i annan 167 zofisye. Zot osi, zot annan zot bann bezwen. En landrwa pour nou train nou bann zofisye, sa i enn main concern. E osi manpower. Apre, serten lekipman, ouswa masin ki nou pou bezwen pour transport bann staff. Sirtou bann staff i annan bann keksoz pour attend bann bushfire ouswa bann lezot travay parey aksidan, bann keksoz koumsa. E i mank nou, par egzanp, pick-up, bann keksoz koumsa. Be, an se moman, kote zot pe fer zot bann training? Isi, menm lo stasyon, kanmenm, i en pe sere sere, me selman i pa lo sa oter ki nou ti a kontan fer. I vreman kwense, nou pa kapab fer vreman gran keksoz. Prezidan Faure i komant lo lezot pwen ki'n monte pandan son vizit. Annan en kordgard, ler mon'n war landrwa, mon war en kantite problenm entern ki zot annan, me i enportan pour nou regard li lo plan makro. E dan gouvernman, nou ava diskit avek Compol e osi avek minis responsab pour enfrastriktir. E pa bliye, i osi involve en kou ki gouvernman i bezwen konsidere. Mon krwar i enportan ki nou donn sa de lorganizasyon ki enportan pour pei, tou bann sipor ki neseser. Zot in eksplik mwan zot bann plan, i annan serten kontrent nou kapab adrese, i annan serten kontrent nou pou bezwen planifye ansanm pour ki nou kapab rezoud zot bann problenm. Prezidan Danny Faure in ozordi apwent Msye Raymond Louise konman en manm Komite Pardon pour ranplas Msye André Valmont, ki'n demisyonnen akoz in ganny apwente dan en pos dan lafors lapolis. Msye Louise ti en komisyoner lapolis ant 1992 e 1995 e aprezan en retrete. Komite Pardon i ganny dirize par Madanm Linda William Melanie, lezot manm i Dyak Louis Agatine, Reveran Christine Benoît e Manmzel Marie-Claire Elisabeth. Pouvwar sa komite i ganny etabli anba lartik 61 Konstitisyon pei e son fonksyon se pour konsey Prezidan lo bann prizonnyen ki devret ganny pardonnen, redwir santans oubyen ogmant severite e kondisyon santans enpoze lo prizonnyen. Sa komite i ganny apwente pour en manda 7 an e manda sa enn komite i sipoze terminen an 2021. Apepre 1800 dimoun in sinyen en petisyon ozordi pour demann lotorite konsernen pour pran plis aksyon lo size krim e vyolans dan pei. Dimoun ti kapab sinyen sa petisyon devan lapos ozordi kot groupman Community Crime Watch Seychelles, ki en group lo rezo sosyal Facebook, ti'n ralye. Sa i swivan en lamars ki zot ti fer Sanmdi pase kont vyolans e krim dan pei, ki zot dir i alarman. Sa petisyon pou ganny prezante avek diferan lotorite konsernen semenn prosenn. Nou per dan nou prop lakour, nou ansenyan i per dan lekol, nou pe donn nou pei en move zimaz konman en destinasyon touristik, e sa bezwen pour ranforsi lalwa kont krim i parmi bann pwen ki'n sorti fortman dan sa petisyon. En group dimoun sorti dan groupman Community Crime Watch Seychelles ti'n ralye devan lapos pour ankouraz dimoun pour sinyen sa petisyon e montre zot sipor kont bann keksoz negatif ki pe arive dan pei. Petisyon se pour motiv dimoun, pour zot donn zot sinyatir, pour donn zot sipor, pour fer gouvernman tande pour dir problenm, i annan problenm ki grav ki arive dan nou pei e ki nou bezwen sekirite i enportan. Lotorite i bezwen pran mezir, nou pa blanm personn, bann dimoun konsernen, silvouple, pran sa sitiasyon dan zot lanmen, pran mezir neseser pour aret voler, pour aret krim dan pei, akoz lekonomi pe ganny degrade e nou Seselwa nou pe soufer. Sa zafer petisyon pa marse, pa pou marse sa, akoz nou pou desann dan semen tou le wikenn si zot pa fer keksoz. Ti annan en bon pe dimoun ki ti'n reponn lapel pour sinyen sa petisyon. Parmi, i annan ki'n vin viktim vol yer swar e bann ki'n deza viktim sa krim. Bon, i annan trwa kategori kot la, i annan dimoun ki kapab afford pour zot met security system. Good. Be i annan dimoun ki bezwen prezan ki al pran en loan. Be trwazyenm kategori pli fer lapenn ki zot pa kapab afford okenn sort of security. So ki arive avek zot, eski zot asize ek baton? Ou esper sa dimoun vin kot zot, ouswa zot kontinyen ranplas zot louvraz, ki zot pa kapab afford en burglar's bar, e pour mwan, i vin vreman enkyetan. Ozordi ou dan ou lakaz, ou per, ou per, ou per, ou per. E mwan, mon pe dir, annou nou tou, annou met lanmen dan lanmen, annou kriminel fodre ganny pini. Par kont, i annan ki senpleman santi zot konsernen par lakantite ka krim e aksyon ki devret ganny pran avek sa bann kriminel. Mwan, si mon dan lakour, mon'n travay toudilon mon lavi, si mon'n zwenn voler kot mwan, mon pou fer li en dimal vre. E i pou reste dan lakour, i pou dir mwan ki'n vin rode la. Mon fatige war dimoun pe soufer lo sa later akoz in konmans vin en problenm ek sa bann drog ek vyolans pli ale, zis nou'n fatige viv koumsa, akoz nou pa ti viv koumsa. Sa group Community Crime Watch Seychelles i en group lo rezo sosyal Facebook. I deza annan sa petisyon lo Facebook e ozordi zot in vin dan lavil pour rod plis sipor. Sa petisyon pe demann lotorite pour pran aksyon tel ki ogmant pinisyon bann kriminel, protez zanfan e ansenyan, pini bann trafiker drog e servi tou resours tel ki solda ek lapolis pour ede konbat sitiasyon krim. Nou en group dimoun ki mobilize people, we tell them, we let them know kote dimoun pe vole, e zot les nou konnen si i annan dan zot area, zot met lo Facebook, it's a social program, a group, social group. Prezan zot, tou dimoun i konnen kot voler i ete. And we work in conjunction with the police, with lafors lapolis Sesel. Sa petisyon pou ganny donnen avek bann dirizan pei parey Prezidan Larepiblik, Danny Faure, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, Speaker de Lasanble Nasyonal Patrick Pillay, Minis responsab pour Zafer Entern Macsuzy Mondon, Minis pour Lafanmir Jeanne Siméon, Minis pour Ledikasyon Joel Morgan e Komisyoner Lapolis Kishna Labonte semenn prosenn. Dimans le 12 Novanm, zour ki ti pe komemor lazournen larmistis, ti osi annan en moman retrouvay pour de dimoun. Premye fwa zot ti zwenn ti 35 an pase, kot toulede ti solda dan de larme ki ti pe lager kont kanmarad. Roy Fonseca e Francisco Altamirano, en Arzanten, ti solda dan lager bann zil Falkland dan lanmer Atlantik. Vandredi le 2 Avril 1982, Larzantin ti anvair e okip bann zil Falkland. Sa ti en lesey pour etabli zot souvrennte lo sa bann zil. Le 5 Avril, Grann Bretanny ti rann repons sa ki ti'n apel en lenvazyon teritwar lo enn son bann koloni. Sa konfli ti kontinyen pour 74 zour e ti terminen le 14 Zen 1982. Plis ki 600 solda Arzanten, anviron en 250 solda Angle e trwa Zilwa Falkland ti perdi zot lavi dan sa konfli. Se pandan sa lager, le 10 Zen 1982, ki Msye Roy Fonseka, en zofisye atase avek Special Air Service, Larme Angle, SAS, ansanm avek son zanmi, Kaptenn John Hamilton, ti vwar zot fas avek bann Azanten Falkland. Msye Fonseka ti vin en prizonnyen lager. Pandan son letan dan prizon, Serzan Mazor Altamanaro ti vizit li e i ti donn li en sigaret ek en per soset pour protez li kont lafreser. Kat zour pli tar, Larzantin ti rann zarm, e se Serzan Mazor Altamanaro ki ti aprezan en prizonnyen lager. Serzan Mazor Altamanaro pa koz bokou Angle, alor i ti pe servi en enterpret. La historia pasa a ser diferente cuando las tropas argentinas se rinden. The history changed when Argentine troops surrendered. Y entonces nosotros pasamos a ser prisioneros de And he was prisoner from Roy. Y recuerdo que el día 15 de junio, I remember that 15 of June, Roy fue a saludarme. Roy went Me buscó to see him. He looked for him. Y me dijo, "Very good, Francis." You remember? And said, "Very good, Francis," for Francisco. Pour onor Kaptenn John Hamilton, ki ti perdi son lavi sa zour, Serzan Mazor Altamanaro ti vin komemorasyon Lazournen Larmistis. Se la ki Msye Roy Fonseka ti partaz son leksperyans dan lager Falkland. Sa de zanmi in kapab zwenn isi Sesel, menm si zot ti rankontre anba sa ki zot in dekrir konman en moman terib. This is a one-off because very, very often in the fog of war, you don't really know the other person which you're engaging. It's very, very rare that you get to know the people you in combat and engage with. This was an incident which was unique in a sense, but it has happened from history where people do go and connect. Zot in dir ki sa retrouvay in ariv par sans akoz Serzan Mazor Altamanaro, ki en lenstrikter plonze konmela, ti deza pe fer plan pour vizit Sesel avek en group 37 lezot plonzer. Konman en siny lanmitye, Msye Roy Fonseka ti donn li en bere SAS. E atraver en ekriven Azanten, Serzan Mazor Altamanaro ti donn li en liv entitile Guerra de Malvinas, ki rakont zistwar sa lager ant Larzantin ek Grann Bretagn atraver bann portre. Malgre zot ti zwenn konman lennmi, 35 an pli tar, zot kapab met zot diferans de kote konman de zanmi. Vwala, se la kot nou termin bilten. Mersi pour swiv.